KRT Haber'den Ertan İnal, Bigadiç'te mantar satan köylülere sattıkları mantarlarla ilgili olarak sorular yöneltti. Özellikle yöreye ait melki mantarının özellikleriyle ilgili bilgi veren köylüler şunları söyledi. Melki, bizim bunlar Sındırgı yöresinde melki derler. Evet. Aksar tarafına gittiğinizde epçin derler. Çıntar diye de bilinir. Şimdi burada fiyat dediniz 4 lira. Evet. 10 lira kadar değişiyor. Evet. Ne ayırıyor fiyatta? Bunların genelleme bu sarı çıntar derler. Bazı yerde kırmızı derler. Bunlar genelde çok tutulanır. Evet. Bu beyazı da pek tutulmaz. O yüzden şimdi bu sarı dediğiniz kaç para kilosu? 10 lira. 10 lira. Bunlar nereden toplanıyor genelde? Bunlar yüksek dağlarda, çam ormanlarının sık olduğu bölgelerde olur. Çam diplerinde toplanıyor Evet. diyorsunuz. Diğeri 4 lira olanlar? Onlar da aynı şekilde. Onlar da aynı şekilde. Yani bunlarda herhangi bir ilaç, katkı maddesi hiçbir şey kullanılmaz. Tamamen doğal. En çok hangisi tercih ediliyor? En çok kırmızı tercih edilir. Evet. Onda ne ayırıyor fiyat olarak? Bu da mor melki diye geçer. Yani arasındaki fark şuradaki rengin sarı oluşu, bunun da mor oluşudur. Evet. Genelde sarı daha tercih ediliyor. Bu daha çok tutulur. Evet. Peki bunların zehirli olanları deniliyor. O nasıl? Şimdi bakın Sayın Hocam. Bunlar zehirli bir mantar olmuş olsa bunlarda kurt olmaz. Kurt da bir canlıdır. Evet. Yani bunlar zamanı geçtiği zaman kurt yapar. Evet. Zehirli mantarda kurt olmaz. 10 lira satıyoruz kilosunu. Evet. Kırmızıyı mı beyazı mı? Beyazı 1,5 kilosu 5 lira. Evet. Kırmızının 10 lira kilosu. Siz nereden topluyorsunuz? Biz Balıkesir Sındırgı Yayla Boyu köyünden. Siz de yani böyle topluyorsunuz. En çok hangisi tercih ediliyor? Kırmızı tercih ediliyor. Evet. Kırmızı. Peki bu mantarlarda mantar melki diye mi geçiyor bunlar? Merki geçiyor. Günde ne kadar satabiliyorsunuz? Ben 50 kilo günlük satıyorum. Evet. Melkiyi kaça satıyorsun? Kırmızı yoğun. Kırmızı yoğuna. 4 Neden kırmızı pahalı? Lezzeti güzel. Bir de insan vücuduna yararlı olduğu için. Ne kadar satabiliyorsun günde? Ormanda çok bulsak çok satacağız da az bulduğumuz için az satıyoruz. Neden az oluyor? Yağmur yağmadığı için. Yağmur az bir yere yağmış. Biz de oradan topluyoruz.